chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mañulla maqilla mata llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna paykuna kaynata riki chaykaramuchkanchik rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan lunes, lunes chunka lunes pusaq punchaw diciembre killa kunanqa diciembre killataña avanzachkanchik kay semanataqa diciembre killapas chawpi killaykunqañam hinaspaqa ripuchakunqañam rikaw kay semana huknin lunestaqa ya 15 chaymantaqa ya fiestas navideñas nisqan hawanpiña tarikusunchik. Willakuykuna wawqillaykuna panallaykuna kay llaki willakuy chayamun kay Centro de Salud Los Licenciados imam pasakun chay doctorkunata manañam unquqta atendiyta munankuñachu. Quejakusqapas imapaq quejakamunki nispañam nikunku wawqillaykuna pallaykuna. Chay total riki wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq kaykuna pasakun kaynakuna pasakun llaqtanchikpi kay Huamangapirqa. Hinaspa riki kay kay paykunamanta rimaptinchikñataq riki ayanqam riman llamkachkanchikmi ninqaku aw. Doctor de Centro de la Salud los licenciados wawqillaykuna pallaykuna mana atendiyta munanchu unquqta. Mana munanchu. Uyarikusunchik kaypi ima nisqas mana atendinanpaq. No, el doctor allá nos ha recomendado que vengamos aquí, porque el joven está aquí. Claro, pero si no hay criterio de emergencia, no entra por emergencia. Esto es emergencia. Si en el momento que tiene fiebre, tú puedes traerlo. Papi, tú no puedes estar grabando. Son mis derechos, señor. Doctora, mire, él está enfermo. A las Sí, mi amor, sí te entiendo, pero le están haciendo su triaje y no tiene nada de emergencia. En emergencia, ¿qué tiene que pasar? Tiene que venir aquí a morir. O sea, no, señorita, disculpa. La vez Voy a preguntarte, voy a esperar. Si sigues grabando, no te voy a atender, porque eso está prohibido. ¿Y no me vas a atender? Te están haciendo su triaje. Ahí está. No le voy a atender. Nispa. Pasakun wawqillaykuna panchallaykuna chay doctor. No te voy a atender. ¿Ah? O sea kay emergenciapi chayta entendisunchik. Wañuy patampi kaptillaykis atendisunki. Chayqa yaqa lliw kay hampi hatukunapim pasakun. Ya, pustanchikkunapi. ¿No? Tumpa tumpallataqa nisunki miki ya, hamuy punchaw ya citata hurquy chaypi atendisayki nispa. A veces rinchik riki kay postaman unquspa riki aw mana llanqamantachu. Mana mañushakuspachu, sino unquspa riki aw. Imataq pasakun? Riki kay wiraqucha risqa riki kay posta los licenciadosman por emergencia rikaw, porque fiebre llumpayta hikutakuykusqanrayku. Fiebre hikutakuykurqa hinaptin pasan rikaw, postataña apurawta rikaw. En vez de particular rinanta, a veces qullqipis kachkanchu particularman rinapaq. Postapiña riki, aunque sea inyeccionllatapas churaramuchun nispa pasachinakunku. Doctora chayarun, manam llamkachkanikum, triajitam ruwachkaniku, manam atendikimanchu waqay, pasakun wawqillakuna. No, eso está prohibido atender ninraq wawqilla. Unquqkuna atendiysi prohibido, o sea, ninku riki, doctorkuna emergenciaman hamunayki ya total wañuy patampi kaspaykiña. Wañunayachkaqñam, anchayllapaqsi chay emergencia servikun. Y bueno, kay doctorata riki, aunque mana rikukuchkanchu uyachan, aquí está, más o menos ahí está para reconocer, kaymi chay doctora mana atendiy munaq. Niriki kay wiraquchas unqun tifoidea nisqanwan, o sea, yunkata seguramente rirqa, frutata mikuramurqa o chuspipas kachururqa, qalalla puñuruptin, chay tifoidea hapirun riki, chay chukchu. Aw. Hinaptin fiebren riki, aw, fiebren, manaña aguantaspa ya postataña pusanakunku. Y chaypi kayqa pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Grabaypas prohibidos, aw, claro, kayna hawanata mana munankuchu riki, aw. Pasakunraq kanpas. Así que Red Salud Huamanga, Diresa, Ayacucho. A ver, imatataq kay situacionpi rurankichik. Icha chaynachu. O sea, kay postamanchu, centro saludmanchu rina kayna wañuy patampi kaspalla. No creo. Kay denunciantem kasqayki tayta Aniceto Tacuri. Ninrikaw. Incluso manaña atendiptinku maytaña pasakurqa mejor rabianmanta clínicamanña pasan rikaw, rabianmanta clínicamanña, clínicapi chaqaya analizaykunku, resultado quykunku, tifoideyuq kasqa rikaw, payqa fiebreta pastillata tomatin, huk ratuchallach calmaykuq rikaw, mejor doctormanña imataq chayqa nispa rikaw. Grave wawqillaykuna, grave situación kay postanchikkunapi. Manam kay licenciadurapichu pasakun yaqa llapan postanchikkunapi. A doctormanqa imay horapas richkanki, aw. Tutapas punchawpas atendiykuway doctor, wiksallay, kirullay, umallay, aychallay, cuerpollay nispa rikaw. Y doctorkunañataq manam atendikimanchu nispa ninku. Mari mari riku wawqillaykuna pallaykuna, mari mari. Hanan punchaw rimarqanchik wawqillaykuna pallaykuna wak Alaska lawpi karusqa pachakuyu aw 7 grados. Chaymantaqa chay hina chay capitalninpiqa 5.3 chayñataqsi karusqa rikaw, pero chay maymi chay epicentro nisqanpiqa 7 grados. Y kachkarqa riki alerta, alertalla kachkarqa, mana riki cuidadopichu riki, cuidanakusunchik chay alerta roja, siempre alerta ya, alerta amarilla, alerta roja, alerta verde. Entonces, alerta verde, verde llapi karqa. A ver, hawan, hawan ya kasunchik qunqaytapas chay lamar qucha lluptimunmanpas y patampi wasikuna hatun imatapas afectanmanpas nis chay hawan, hawanlla kasunchik nirqaku riki. Y chaymanta mas tuta pasakurun huk pachakuyu maypiñataq Japón wawqillaykuna pallaykuna. Japonpis pasakurun riki terremoto. Chaypipas 7.6 más fuertechaña wawqillaykuna pallaykuna. Igual chaypipas chay ratolla Marina de Guerra del Perú riki Alaskapipas karun, Japonpipas karun, hawan hawanlla kasunchik nispa riki chaypipas igual alerta riki. Allin chaymi llamkayninku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces Alerta por tsunami nisqan riki aw, porque Japonmantaqa kay lamar quchata chimparamunmanmi. Chimpallanchikpi kachkan, pero karullay karuya kay Océano Pacífico riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay pachakuyuy ima horatan pasakurqa, más o menos 9, aw, 9 con 15 hora peruana. Wawqillaykuna pallaykuna. Kilómetros 53 nisqanpi mamallay mama. O sea, lamar quchapi chayqa karun mana riki kikin islapichu, kikin islapi kaptinqa seguramente kanman karqa sasachakuykuna, aunque Japonqa preparasqa kachkan, wasikunapas, edificiokunapas todo es antisísmico. Maynataña taspiptinpas mana hasta macetachakuna imachakuna churasqapas sumaq watasqa, sumaq pirqaman churasqam riki wawqillaykuna pallaykuna chay nisyuta kuyuptillanñam wichikacharin huk iskay, pero manam wañuykuna kanchu. Mientras llaqtanchikkunapiñataqmiki huk lawkunapi chay wakcha llaqtakunapi imam pasakun chaypiñataqmiki tapial, adobe chaykunamanta riki rurasqa o rumikunamanta pirqasqa, waqtakunapas pirqakunapas wichikacharin y runakunatapas ñitirqarin wasikunapas riki aw kikinchikpa rurakusqanchik mana chay este ima ninkum chay antisísmico nisqan churasqakuna y chaykunaqa wichirikun ya wawqillaykuna wichirikun hinaspa afectan. Y chay llaqtakunapim wañuykuna y kayna pachakuyukuna kaptinqa. Hayk'aqtaq huk Asia Menor, Europa, huk lawkunamanta chay willakuy chayamun y siempre wañuyniyuq rikaw kay América Latina nisqankunapipas pasakuptinqa chay nishu pasakuptinqa siempre wañuykuna kan. Pero como lamar quchapi, Japonpi, Japonpiqa riki nisqaypina edificiopas hanay lawmanpas uray lawmanpas porque edificioqa Japonpiqa hanayman uraymansi ukuman allpa ukuman. Y chayqa antisismikuyuq sumaq raku fierrokunawan churasqa, sumaq chakasqa, porque sumaqta chakanki hinaptinqa manam kuyurinchu riki. Pero sichum sayanallanpaq plantaykunki chay corrupción nisqan riki, fierrota mejor llanchallata churaykusunchik ya cementotapas hukta iskayta puchukuykusunchik nispa puchuykachikunku anchaypim chay riki chay corrupción rikaw y débil riki construccionkunapas. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mana imapas kanchu, solamente alerta, alertalla rikaw iskay kutita, tanto Alaska, tanto Japón. Chaymi nichkankutaq rikaw como kay nishuta pasakuchkan waklawman, aw ña Rusia chaymanpas justamente kay Anillo del Pacífico nisqan lawpi pasakuchkan. Ña Japonta pasarunña, Rusia lawpipas iskay kimsa qawaqpiña narun, Alaskapipas kuyurun, Alaskapipas qayna punchaw kuyurun. Faltachkan riki aw kay continente América nisqan lawpi. Chaysi kay costapi kaqkuna como kay cinturón del Pacífico del Fuego nisqan kayna hikutakuptin nichkanku riki aw kay lawkunapipas pasakunmanmi qawan qawanllaya kaychik nispataq riki chay alertas wawqillaykuna pallaykuna. Pero parte ninkum allinsi kayna pachakuyukuna riki aw 4, 5 chaynakuna pasanan porque mana chayqa allpa ukupi riki chay kallpa churarayakun riki aw mas unayta aguantaptinqa hinaptinqa chaysi riki chay nisyu nisyu pachakuyukuna. Chaysi mana aguantananchu sino siempre kuyupakunan kuyupakunan hinaspa riki aw chay kuyupakuptin chay allpa riki tindikunñataq tindikun hinaptin mana riki aw kay nisyu pachakuyuqa favorecen kay ama nisyu pachakuyu pasakunanpaq y mana ancha llakiytapas apamuntaqchu. Pero chay chay nichkanchik chay energía nisqan chaysi chay allpa ukupi montonakun y chay riki escapamunan siempre kay pachap kuyuntakama chay riki taksallapas aschallapas o nadachallapas chay pachakuyu y o fuertepas riki según chay energía allpa ukupi kasqanman hina chay nichkanku riki kay entre Chile y Perú kanqan pachakuyu kay mana kikin Chile lawpi o kay Perú kay Lima lawpi kaspaqa Fronterapi karunmanmi entre Moquegua, Tacna o Arica chay chaypi karunmanmi nishu pachakuyu nichkankutaq wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, especialistakuna chaynata ninku. Chaynata wawqichallay panichallay nina rawraypas como mana paramunchu. Usya chaki kakuchkan llapa ichuchakuna, purunkuna. Para chaykamtinmi a veces verderispan chay mana ninapas puririnchu, pero kunanqa chaki kakuchkan nisyu rupaypi. Hinaptinsi riki wawqillaykuna pallaykuna kunan kay Sarwa lawpi lliw kañakuykunku wawqichallay panchallay. Y huk lawkunapipas kañakuyqa kachkan, mana kay Sarwa lawllapichu, huk lawkunapipas chayna kañakuy kachkantaq. Ari kaypi kachkanku video chayta a ver qhawaykusunchik imaynas chay nina kañakuy riki apakullachkan llaqtanchikkunapi riki a ver. Ari kaypi qhawachaykusunchik. Ahí está. Este es el juego. De repente por no coordinar bien la comisión, por una bosta que estaba prendido. Eso es lo que me ganó, señores, porque yo ya lo tenía ganado. Ya le había ganado todito esta pampa. Pero lamento cuando lo estoy llamando que no hayan venido la gente que está en el otro lado. Chaqay nichkani wawqillay kay kañakuy karun ari kasqañas kañakuy chaytas amacharullasqaku hinaptinsi chay vaca akachapi riki hinalla mismicharqa sansacha karqaraq y chayta riki mana sarupaykurqakuchu riki mana chiqipaykachirqakuchu intiqachaykunku chayllamantas kaqlla pegarikurunman kasqa kutipaykuspan hikutakurun wawqillaykuna pallaykuna. Ari huk lawkunapipas kachkanmi kay nina rawray kañanakuykuna wawqillaykuna pallaykuna maya kañasunchikchu manam ni kay leykuna kasuchiqpas kanchu chaymi runa riki hinalla kañakuchkanku riki ma imapas pitapas maytapas pasanchu nispa riki a pesar de que leykunapi nichkan o sea ley muerta prácticamente leypi nichkan kañakuqkunapaqqa kachkanmi uchku wasipi tiyanapaq. Pero mana pitapas denunciayta munankuchu purichalla vecinonchikmiki chakranpimiki kayna nada entonces chaynapi mana kanchu riki wawqillaykuna pallaykuna pipas kay kañakuqkuna kay kañasqanmanta pagananpaq riki chay huchanmanta. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq ari kay apachetanchikmi siempre apakun. Watapim iskay kimsallapas runakunata apakun kay apacheta. Limamanta riki Ayacuchoman hamurqa y chayna kay apachetapiqa siemprem kay sasachakuy pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Limamanta kay Ayacuchoman hamurqaku apacheta lawpi riki kay alto urqupi riki mana aguantarusqachu kay wawqichanchik hinaspa wañukamusqa kay empresa Palomino nisqanpi. Mana sapallanchu kay machu hamurqa sino churinkunapiwan hamuyta hamurqaku aylluntin pero igual mana riki imatapas rurayta atirusqakuchu riki. Entonces kay naman kay terminal law municipal Libertadores América nisqanman chayaramun kay wawqichanchik kunan achikyay pachapi riki wañusqa. Wañusqa kay empresa Palominopi. Paymi riki FGS 62 años mana llumpay machuraqchu allinllaraqmi chay watanqa riki. Entonces pay incluso chaqa nichkan churinwan ayllunwan viajamurqa pero kay Huamanganchikman chayaramun riki wañusqa. Chay riki chay ratolla chay protocolo nisqanta kicharinku willanku autoridadkunaman SAMUpas asuykun hinaspan atendeq tukun simplemente wañukunmi ninallanpaqña riki wawqillaykuna pallaykuna. Aymi chayamuptin medicokuna pawaytaq pawallanku kachkan riki hina kay aeropuertopi sistema emergencia paykuna pero ña wañukuqtaqa imatañam wañukuqtaqa por ejemplo Apachitamanta kay Huamancakamaqa ya kimsa horaraqmiki. Entonces chaykamaq chiri imarqañapas wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Ma rimari, mas rimari wawqichalay panchalay, chaynallataq, chaynallataq kay norte lawpis wawqillaykuna pallaykuna wak Sullana lawpi tarirunku riki kay anata drogata rikaw, pero en realidad riki avionpi, mana almacenpichu, sino avionpi. Paykuna riki llamkaykullasqaku kay policiakuna riki DEAwan, chay DEA riki, chay Dirección de Inteligencia Americana o de Estados Unidos pa chay ejército rikaw, especialmente antidrogas. Paykunawan llamkaykusqaku hinaspa riki huk camionpi apachkaqta riki hapirullanku. Chay camionpis apasqa 3000 ladrillokunata, o sea, kay imaynam kay wasi ruwakunapa ladrillo anchaynakunata apasqaku, pero chay ladrillokunaqa riki mana ladrillochu, sino chay cocaína nisqan. Hawachanpipas riki marcachayuqraq riki riqsikunankupaq, siempre chay logotipo chayta utilizanku riki cada narco riki fácil riqsinakunankupaq riki. Entonces sapa ladrillos kasqa riki yaqa kilo, yaqa kiloyuq. Entonces chay 3000 ladrillo tupuykusqaqa yaqa 3000 kilo riki, incluso 3400 ninraq, mascharaq riki kasqa, 400chanraq kasqa, mana chiki exacto kilochachu, sino más kilogramos chayuqkunachiki karqa riki. Entonces chayta riki hapirullanku, chaymi nin riki wawqillaykuna pallaykuna chay camión apamusqa kay Huallagamantas, Huangalla nin, mana Huallagachu, sino Huangallamanta, mamallay mama. Y bueno, chay chaypichik chay kachkan chay almacén nin riki, o chaymanchu apachkarqakupas, bueno, igual chay Huangalla Sullana nisqanpi rikaw, chaypis chay cercanpi kay hapirullanku rikaw. Ña investigachkankuña riki wawqillaykuna pallaykuna, kay mayman apanankutapas, chaymi riki nin kaytas kay drogatas apayta munasqaku o destinon kasqaña riki ña riki contratasqaña kasqa riki Alemania, Países Bajos, Bélgica nisqanman. Haykapa chanintaq chay droga? 68 millones, mana 68 milchu, mana 8 millones, no, 68 millones de dólares. Mamallay mama, soles ninpiqa, a ver, 6 por 3, 12, 12, casi 15 millones pa chanin wawqillaykuna pallaykuna. 14, no, 15, no, 150, mamallay. 150 millones pa chanin, yaqa chayna pa chanin kay droga. 15 millones nispa ñuqa menos yaykachisqani. Tupuq, aw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chayna rikaw, casi chaynapa chanin, uf, qullqiso riki chayqa wawqillaykuna huk mandayllapi, huk mandayllapi. Huk mandayllapi son 150 millones, chaymanta huk millonchallata rakichaykamusunkiman, uf, pero droga qullqiya chayqa mana allin qullqichu. Kay ninkum riki, kay mana allin qullqiqa mas munaymi, y como mana allin qullqi ratolla tukuqtaqmi, yaqa wayra hinam chay qullqi tukurun yanqakunapi ninku. Kay tranquilamente llamkapakuspayki ganachakusqayki qullqimi siqa durachasunkiraq, chay qullqiqa maldicionniyuqmi. Ratuchallam qupa hina chinkarun chay tantollay tanto qullqi kachkaspapas ninku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay nichkanku masta taqwichakuspanku rikaw, chaytas riki apayta munasqaku barcowan, chay buteoman rikaw, hatun chay cargueroman, kay puerto de Paita, wa Paita kachkan Sullanapi wak norte lawpi rikaw. Y chaypi riki challwa apaq hinalla o ima cargapas apaq hinalla chayman riki huntachiyta munasqaku y chayta apananku kasqa riki kay hasta waka Europa lawman, aw, kaypi nichkan riki Alemania, Países Bajos, Bélgica, chayman nichkanmi wawqillaykuna pallaykuna. Más rimari wawqichallay panchallay, aquí que parece que tenemos un comentario, a ver, qhawachaykusunchik, a ver sichum comentarionchik hukmantachu, no sé, ahora vamos a revisar, mallay mama, no hay nada. Ah, bueno, wawqillaykuna, pallaykuna, gracias kay programallanchikta uyarichkankichik. Así está. Ah, saludos desde Lima, Huachipa para Raúl Alvarado Rojas. Ari kay comentario kachkan rikaw. Limamantaraq uyarimullawachkanchik kay programallanchikta llaqta masinchikkuna rikaw, llaqta masinchikkuna. Rimari wawqillaykuna pallaykuna rimari. Wak nortemanta rimaspata wak Libertad chaypi periodistata wañurachillasqaku wawqillaykuna pallaykuna paymi Fernando Núñez wawqillaykuna pallaykuna paypa riki kay canalnin kan Camila TV sutiyuq rikaw payta chaqaya baleaparusqaku wawqichanwan motonpi purichakuchkaqta paymi Fernando Núñez Guevara de Camila TV. Payqa mana riki ima niswantaq kayna cualquier willakuq hinachu, sino él es comunicador profesional, abogado y a la vez kasqa secretario de actas de la Asociación Nacional de Periodistas filial Chepén. O sea, mana cualquier runachu karqa payqa, mana cualquier periodistachu, no, sino kasqa rika hombre fuerte, ¿no? Ya nichkanchik, comunicador, periodista y a la vez abogado y secretario de Asociación Nacional de Periodistas filial Chepén. Payta wañurachisqaku hayninpa viernestaraq wawqillaykuna pallaykuna suqta horasta kay sector Curva Barranca nisqanpi wak distrito Guadalupe provincia Pacasmayo región Libertad nisqanpi kay llaqtapi riki wawqillaykuna pallaykuna. Paysi risqa hina chay llamkapakuyninpi rikaw chay cobertura nisqanta, o sea chay willakuy karqa riki chay Ciudad de Dios nisqanpi chayman riki rirqa como periodista qhawaq hinaspa chaymanta kutimuspa seguramente programanpi willakunan karqa rikaw. Chaymi ninku ari motuchanpi sillachkasqa riki wawqintin, wawqinta riki pusakurqa riki como camarógrafo posiblemente o yanapananpaq rikaw. Hinaptinsi armayuqkama riki chayna rikuriykamunkutaq huk motopi wiraquchakuna hinaspa balearullasqaku wawqillaykuna pallaykuna y chayllapi riki chay bala hapiruptin wañukullasqa kay wiraqucha Fernando Núñez Guevara. Mientras wawqichanñataq kirisqa rikaw paytapas bala hapirullanya. Chayta ruwaruspansi chay asaltantekuna riki chay asaltante posiblemente karqaku sicarios wawqillaykuna mana asaltantellachu rikaw. Porque asaltante kaspaqa qullqichanta imachantapas quitanman simplemente son sicarios. Pia maya contrataykurqa pipa maypa contranpia rimarqa riki kay nampi canal ninpi kay seguramente a través de redes sociales riki pay como secretario de organización de ANP igual riki kay willakuyninkunata siempre chiqichichkan riki huk lawkunamanpas riki. Chay llaki riki wawqillaykuna, incluso huk periodistapas kachkan, incluso kay tayta Wiraqucha chay ima sutin chay alcalde de Patas pay compañamuq paytapas igual amenazachkankus nispa kikin willakuchkarqa kayna redes sociales ninpi riki amenazawachkanku wañuchiwayta munawachkanku nispa. Entonces paykuna riki wak norte lawpi wak La Libertad nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna willakuchkanku riki kay contra la corrupción, contra la delincuencia y contra kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna rikaw. Entonces ayllunkuna riki kay Fernando Núñez ayllunkuna mañakuchkan rikaw kay Trujillopiya kaqkuna autoridadkuna, policiakuna, fiscalía taqwichakuychik kayta sumaqta hinaspa riki pim chay huchayuq kay aylluyku wañuchinanpaq paykunata riki tijuykullaychik siquykullaychik nispa riki mañakullachkanku como cualquier familia pues wawqillaykuna pallaykuna. Incluso kay periodista Fernandopa warmichan Yonshin mamallay mama Yonishi de la Cruz paypa riki nichkan arí manam yachanikuchu manam pi may wañuchisqan manataqma willawarqachu paymi wakmi amenazawachkan nispaqa nin riki wawqillaykuna pallaykuna manam nuncapas uyarqanichu amenazawachkanku nisqantaqa nintaq riki aw o quizá ya riki amenazarqakupas y pay ama ayllunta llakichinanpaq simplemente sunqullanpi riki guardakurqa riki aw warmichay llakikunman ama willasaqchu nispapas riki kikin sunqullanpipas llakikullarqa paysi riki ya una unayña llamkan ya 20 wataña llamkan como periodista wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq riki iskay churichankunapas churichankunapas kasqa iskay paykunapas huérfano quedallanku. Chayñataq huknin churin mayor churin kasqataq chay sullkachakuna iskay quedan pero kasqataq riki mayor churin estudiante de la estudiante de Derecho de la Universidad César Vallejo wawqillaykuna panichallaykuna chaypiraq estudiasqa riki aw. Chaynata riki Instituto de Prensa y Sociedad IPIS paykuna riki a través de redes sociales hikutachkanku riki investigación kachun, seguimiento kachun, imaynanpim haykaynanpim kay periodistata wañurachillanku nispa riki aw. Mana primera vezchu periodistata wañuchichkanku ya kaywan achka kutitañam wawqillaykuna pallaykuna achka kutitañam wañuchichkanku periodistakunata prácticamente ima niswantaq kaypi llaki riki aw llaki wawqichallay panichallay. A ver kaykuna pasakusqanwan riki aw porque a veces kay willakunchik a través de medio de comunicación imakunapas pasakusqanta y es mana riki aw yachakunchikchu imapas hayk'as pasawananchik también es un riesgo wawqillaykuna pallaykuna es un riesgo kay willakuypas mana facilchallachu riki aw a veces runakunawan chiqnichikunki aw nakunawan alcaldekunapa qatillinkichikkunapas a veces chiqnikusunki y chaynapi riki wawqillaykuna pallaykuna kayna llakiykunapas riki pasakun riki aw porque es un riesgo wawqillaykuna pallaykuna kay llamkapakuy kay periodismopi manam facilchallachu. Y achkatañam wañurachinku kay watapi kay watapi. Paywanqa haykañataq tawa periodistañachusmi wañukun huk chayna nortepi wañukurqa, hukta Limapi wañurachinku, hukta Icapi wañurachinku, hukta kay Fernandota wañurachinku y huktapas amenazachkanku wawqillaykuna pallaykuna kay corrupción alli allinta sapinchakuykuspa riki mana kuyuriq hina kachkan y kay gobiernawaqninchik corruptokunapas chaypitaq kakuchkan riki aw. Ma rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chayñata riki chaynallataq kay Ayacuchopi riki aw Municipalidad Provincial Huamanga riki huk ceremoniata ruraykuspan chay condecoración nisqanta ruraykullan riki kay mana allin militarninchikkunata policianchikkunata yachasqanchik hina riki ka kunan wata 201 watanña riki qayna watam karqa riki aw bicentenario 200 wata kunan wataqa paqarin justamente aw 9 de diciembre batalla de Ayacucho kay Quinuapi riki aw Pampa de Ayacucho nisqanpi chaypi riki paqarinta hina riki chay Españakunawan chay peleay karqa riki aw entre nisunchik ejército realista, ejército patriota. Realista ninanqa porque reyman sayapakuq o reypa ejercitonkuna chaymi ejército realista, patriotañataqmi chay o ejército independentista niswantaq riki o independencista chaynatataq niswan y paykunañataq riki o tukuy llaqtamanta huñurisqa y campesino wawqi paninchikkuna riki aw. Aunque wakiq historia nin riki manam chaypiqa chiqap independenciachu karqaqa. Claro, perdeytaqa perderurqaku, pero ichaqa paykunamanmi masta favoreceykurqa. Incluso Españaman paganapaqpas hasta chay deudawaraq quedawarqanchik Españaman sayachipunapaq. Hinaptin chay mistikunatapas riki ama dejaykurqa riki, simplemente ha habido un pacto, una alianza ninku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chayman tupachispa riki kay sesión solemne nisqanta kay de batalla Ayacucho, por conmemorarse 201 años de batalla Ayacucho, ruraykun kay municipalidad provincial de Huamanga. Incluso kaqay kaypi kachkan publicación de la municipalidad provincial de Huamanga. A ver, kay, ahí está. A ver, manachu qawakunchu sumaqtaqa, ahora ichaman churaykusunchik, ahí es, ahora sí, ahí sí. Aunque igual este llumpay hatunraq, masta menos yaykachisunchik. Ajá, ahora sí chaykuna sumaqllata qhawakuchkan. Entonces ahí está, chay nichkan municipalidad provincial Huamán, incluso paykunapa chay página periki publicaykaramunku. Y justo kaypi nichkan riki por 200 por conmemorar 200 años batalla Ayacucho, chay municipalidad provincial Huamanga sesión solemnita ruraykun, chaypitaq invitaykun riki altos mandos policiales militares wawqillaykuna panichallaykuna hinaspa riki nin kay libertad, unidad, valentía de los luchadores por la independencia nisparaq riki chayllataq reconocimiento chayta riki jun, ahí está, parte 2, reconocimiento y condecoración a personalidades, entre ellos general de división Hugo Antonio Molina Caracas, comandante general cuarto división de ejército, y al general brigadista Ricardo Aníbal Benavides Febres y comandante general segunda brigada infantería. Ahí está. Hay fotokunata qawasunchik, ahí está sus fotos, reseñas fotográficas. Chayna riki na apakuykun kay municipal provincial Huamanga puni riki publicaykaramun. Pero imataq pasakun wawqillaykuna pallaykuna? Kay 15 de diciembre del 2022 pim kay Huamangapi riki wañuy karqa. Y justamente kay runakuna kay condecoración chaskiqkunam llaqta masinchikta chay watapi chay punchawpi wañuchirqaku. Paykunapaq mana ima sancionpas kachkanraqchu kunankama mana chay justicia nisqan kachkanraqchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypi riki kunan paykunaman chay reconocimientota quykunku riki principalmente a los ejércitos. Chay ejércitopi chay umalliqkunata wawqillaykuna pallaykuna premiaykunku. Qamkunam riki chay independencistanchikkunapa herencianta chaskispaykichik kaypi llaqtanchikta nanachikuchkan nisparaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypi acción de protesta riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay chay runakunapa chay altos mandos militares y policiales chay llaqta masinchik wañuchiqkuna kachun sancionasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Riki llaqtapa churintam wawantam riki chaypi wañuykachirqaku manam cualquier runatachu. Y Limamantañataq riki terrukum paykunaqa llapanta sipiychik, terrukum paykunaqa llapanta sipiychik nispa hikutakamurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kay namanta qallaykuspa kay mama Keiko Fujimorimanta qallaykuspa y runankuna riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay programapi ninchik riki una acción de protesta riki kay wiraquchakunaman condecoraykunkuraq chay mana allin rurasqankumanta llaqta masinchikkuna wañuchisqanmanta mana ima sancionpas kachkanchu. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq chaynallataq riki kay Junta Nacional Justicia nisqanpi riki watallapaq nombranakunku riki turnonpi riki kay cargota como presidente ña riki chay Gino Ríos cumpliykunña trabajonta kunanqa María Teresa Cabrera payñam riki presidenta de Junta Nacional Justicia. Paypa hiñuchan imaynaya kachkan hinallachun chay Gino Ríospa rurasqanta ruranqa, no sé, chayraqchik yachachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna rurayninta. Entonces kay mama María Teresa Cabrera Payriki kay 2026 nisqanpi munaychakunqa riki aw. Chayna riki paykuna watan watan riki nombranakunku hukta hukta. Qayna wata kunan watapaq nombraykurqaku chay Gino Ríosta y payriki munasqanta kay Fujimorismoman sayapakuspan ruraykullan hasta hurqurunraq chay mama fiscal Delia Espinosatapas riki aw. Churaykun riki runankunata riki aw, kutiykarachinku runankunata chay cuellos blancos nisqankunata hasta fiscaliamanpas. Como Patricia Benavides chaynataq chay huknin fiscal de cuellos blancos, chay iskay fiscalta kutiykarachinku kay fiscaliaman wawqillaykuna como fiscales supremos. Kunan kay mama María Teresa wañachi qhawachkasunchik. Pero nichkankutaq kaypi kay mama Teresaqa kay Podemos Perú, chay José Luna paypa abogadonsi, o sea, paywan riqsinakuq, paypa runan. Kay José Lunapa hatillinkichun. Porque kay abogadokunapas kunanqa riki kay trabajocharayku política, todo es política kunan tiempo trabajo wawqillaykuna pallaykuna, hasta fiscaliapipas, juez juzgadopipas. Es ninku ya manam chaynachu que transparencia kaqaya riki eleccionwan qayachinakusunchik ya kachun ya chay elección mana chayqa kanchu wawqillaykuna panichallaykuna. Ya municipiokunamanta qallaykuspa cualquier cargo ahora es puro política. Y chaymi tukunan riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymi tukunan. ¿Ah? Entonces ya qhawarichkasunchik llamkayninta riki kay mama María Teresa Cabrera pata. Chayñata riki chaynallataq kay canciller yachasqanchina kay canciller tayta Hugo Cela payriki ninchiktaq riki kay Perupiqa ministro de Relaciones Exteriores y sutinñataq riki canciller huk law llaqta imaynanpi canciller ya nikichikña pasaq programakuna pero kunanpas niykusunchik huk law llaqtakunapim riki cancillerwan sutinchanku ya kay Perú llapimi kay ministro de Relaciones Exteriores huk lawkunapi huk sutiyuqkuna hinatinmi ama pantanankupaq ya llapantaña riki sutinchanku ima llaqtayuqtapas canciller nispa riki chaymi chay suti. Ya, entonces a sus ministros de Relaciones Exteriores huk lawkunapiqa chay nichkan huk sutikunawan riqsinku riki según llaqtankupi sutikunata churakunku riki ima sutikunataya churakunkupas y mejor riki ama pantanapaq todos son en grupo en mancha a nivel mundial son cancilleres. Entonces paymi riki kay OEAman rirqa hinaspa riki ay kay mama Betsy Chavezqa yanqam chay asilakun kay ideología política chaykunata pantachkanku este payqa corrupta warmim corrupta kasqanmantam qatikachasqaqa manam yanqa nispa riki pero ya yachasqa manam llaqtakuna huk law llaqtakunapas upachu sunsuchu nitaq chayku wakiq canciller masinkunapas manataqmi upachu sunsuchu riki wawqillaykuna pallaykuna payta creenanpaq. Incluso nirqa chay OEApi kachkan riki chay chay kamachikuy kay asilo diplomático chaykunamanta chayta denunciamusaq nispam rirqa riki chay denunciamunanpaqmi kay tayta violinista Jeri mandarqa. Y justamente chayta denunciamurqa riki manam valinchu kayta revisasunchik allichasunchik yanqakunawanmi asilakuchkanku nispa ni pipas kasumunchu pinqaypi quedamun wawqillaykuna paykuna más bien llaqtakuna chaypi teqopachaykamunraq. Chay derecho asiloqa lliw llaqta runapam kayna qatikachasqa kasqanrayku manam kayqa huk beneficiochu sino es un derecho niykaramunku. Mana imatapas logramunchu yanqarin wawqillaykuna paykuna. Paymi riki nin kay mama Betsy Chavezmanta hinallam wichqarayachkan kay embajada México nisqanpi incluso policiakunapas cuidachkansi riki kay embajada punkunta lluqsiykaramunqa hinaptinqa kamas hapirunankupaq riki policía kakuchkan kay embajada punkupi. Y embajadorata yachasqanchik hina qarqurunku embajadorta hinaptin pero nin riki chay ukupi kachkanku mana payllachu guardián pipas kachkanraq chay ukupi diplomáticokuna posiblemente kachkanraq aunque embajador ripuchakuptinpas Porque kay embajadaqa riki chay llaqtaman pertenecen Mexicoman riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi riki nin apaykuchkanku mikuyta imatapas apaykuchkankum chay ukuman manam paqway dejarusqachu kachkan nitaqmi prohibisqachu kachkan nin riki aw. Paymi riki kay kimsa punchaw noviembre killapi aw Todos Santos qhipachallanta riki aw Todos Santos aw sábado domingom tuparamurqa qatiqnin lunes punchaw chayllata riki chayman yaykururqa disimulawlla y chaymantan kunan pakarayachkan riki aw. Incluso riki nin kaypi kachkanmi por intento de autogolpes intentochu wawqillaykuna kunan tukuytaña ninku publicamunku intento de auto frustrado autogolpe uy imakunataña ninkupas no manam chayqa karqachu. Chiqap golpistakunaqa son el Congreso wawqillaykuna pallaykuna chiqap golpistakunaqa paykuna. Entonces kayman nichkan riki hinallam chay embajada Mexicopi kachkan policiakuna cuidachkanmi mínimamente imapas yaykuchkanmi yakupas mikuypas yaykuchkanmi yanukuchkanku chay ukupi riki verdurachakuna frutachakuna siempre imapas yaykuchkanraq chayman riki policiakunapas mana riki chayta harkakuchkanchu riki wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari riki kay programallanchikpi wawqichallay panichallay. Chaynataq kay elecciones nisqanmanta rimarispa riki nisunchik ña yaqa llapan partidokunaña nombraykunku yaqa llapan nichkani porque faltachkanraq faltachkanraqmi huk iskay partidokuna manaraq nombranakuyta tukuchkankuraqchu kay pasaq semanakunapi incluso pasaq killamantaraq porque noviembremantaraq wakiq qallarirqaku wakiq kay diciembre killapi kay semanakunapi apaykullanku o chay elecciones internas nisqanta. Wakiq riki balotajewan parti este candidato único kaptin ya baleta baloteaykusunchikña como es candidato único allinqachu manachu allinmi manam chayllataña riki aw como es candidato único mana riki manam ninqakutaqchu riki aw siempre candidato churayta munachkanku porque principal kay partidokunapaqqa candidaton kanan chaynapi riki aw kay gananankupaq riki kay presidencia gananankupaq y chayñata riki senador diputadonku churanankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ña kay 37 candidatokuna kachkan. Aunque kunankamaqa yaqañam 60manña haypaykuchkan llapa este llapa partidos políticos hayka kakunqa kay elecciones municipalpaqqa partidokuna participaq wawqillaykuna pallaykuna más los movimientos regionales cantidad wawqillaykuna pallaykuna. Aunque inscripción legal raq kachkan pero ya llapachanku riki afiliakuchkanku kay partidokunamanña pero ñam 50ta pasarunña wawqillaykuna pallaykuna. Pero manaraq kay hayay kachkaptinmiki qillqakusqaña karqa 43 aw 43 chayna ña qillqakusqaña kachkarqaku. Y chaymanta riki kay con alianzas electorales chaykunapi menusyaykurun y chayna wakiqkuna riki como caso de partido Antauro chaynata chinkaykarachinku chaypi menusyarun riki partidokuna. Entonces paykuna riki ña mayoría casi casi llapanña huk iskayllañam faltachkan kay candidatonku nombraypaq wawqillaykuna pallaykuna. Kay elecciones internas nisqan chay a veces riki karun iskay kimsa candidatokuna rikaw y chaypi atipanakuy karun peleokuna karun incluso denuncianakuykuna kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Paymi fraudewan ganaruwan ñuqam candidatopaqqa karqani ñuqam ganaraniqa fraude ruwanchikmi nispa chaykunapas pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna partido ukukunapi en varios wakiqkunapiqa hawkalla como caso de este el López Chao kay Ahora Nación chaypipas chaqay rikaw intervinieron hinaspan suspenderachinku. Pero kachkanraq tiempo wawqillaykuna kachkanraq tiempo hasta kay nakama rikaw kay kay killa tukuykama prácticamente chaykamaraq upallananchik karqa pero como ña Kachkanña, entonces adelantachkasunchikña riki kay posibles candidatos wawqillaykuna pallaykuna. Adelantachkasunchikña. Porque kachkanraq ya nisqaypi hina kachkanraq huk iskay manaraq akllachkankuraqchu candidatunkuta, pero wakiqa lliwña ya akllarunku. Entre denuncias, entre polémicas, entre renuncias, chaqayrika partido Avanza País, chaypi riki chay Pillus Buterrao chay richkarqa, y payta imata nirunku rabiarachispa riki renunciarachinku, y paypa reemplazon yaykurun hukña riki. Entonces chaynakuna pasakuchkan. Incluso ONPE nin riki 31 locales de votación tam ruraykullarqa. Según chay partidokunapa hayakuyninman hina, hinastañataqmi chaypi participarqaku 1200 más delegados, representantes de 32 organización políticas, chaynataq kimsa alianzas electorales, ¿no? Entonces chaywanqa riki nallaraqmi, 35llanraqmi. Entonces iskayraq faltachkan, ¿no? Iskaycharaq faltachkan. Y chaypi akllaykullanku postulantes a la presidencia, vicepresidencia qatiqninkuna, congresoman riq como senador, diputados y parlamento andino. Entonces chaykunaman riqkunata riki chay elecciones internas nisqankunapi riki nombranakuykunku wawqillaykuna pallaykuna. Pero faltachkanraq nichkanchik, manaraq tukuchkankuraqchu, porque por ejemplo kay congresoman y parlamento andinoman riqkunataqa sapa llaqtapimi nombrachkanku. 25 llaqta kan kay Perú suyupi, marka suyukuna como región sutiwan o departamento sutiwan, chaypimiki cada uno akllanankuta. Sapaqmiki kay nacional riki, chay nacionalpiqa presidencia, vicepresidencias chayllatamiki nombranakuykunku. Ya. Entonces chayna riki wawqillaykuna pallaykuna, a veces kaypi qhawarisunchik kaypi, a ver, kay qatiqninpi kachkan riki, ahí está. Ña kaypi sutinchasqaña kachkan, por ejemplo, Acción Popular. Acción Popular o Acción pa pelear, Acción pa la corrupción, porque hay Acción Popular pues manañam chay dueñonwan hinañachu, kunan corruptoñamiki, Fujimorismowan watanakuruspa. Está Alfredo Barnechea, Barnechea, paymi kachkan, ya, como candidato. Pero paypa qatiqninkuna kachkan riki vicepresidencia chaykunaman riki, pero titularllata nombrasunchik kaypi, porque a veces chay qatiqninkunataqa a veces ni riqsinchikpaschu, mana ni nombrasqapaschu. Porque kaypiqa votasunchik manam chay qatiqninkunapaqchu, chay vicepresidentinkunapaqchu, sino presidentillapaqmiki. Paymi presidentinchik kananta munani ninchikmi, chay qatichupachanqa kay mama Boluarte hina qatichupachanqa, eso no tiene mucho validez ni ancha riqsinchikpaschu. Ya, entonces apurawan leykusunchik, por ejemplo, Ahora Nación, chaypi richkan riki Alfonso López Chao. Alianza para el Progreso, chay richkan César Acuña Plata como cancha. Chayñataq riki, a ver, kay uranpi partido, chaytaqa maraq, kay waqtantaña, Partido por el Buen Gobierno, Jorge Nieto, pero naya chay kakonpas riqsinchikchu, pero chayraqmi riqsisunchik. Chay Partido Demócrata Unido, Charlie Carrasco, chay verdechawan kachkan riki, kay chanchuquchapipas kachkan chay qillqasqa, chay verdechawan. Entonces, a ver, continuamos, kay waqtachantaña, Partido Político Perú Primero, chaypi richkan Mario Vizcarra, chaymi Martín Vizcarrapa partido riki, Martín Vizcarra uchku wasipiñam tiyarayakuchkan. Partido Político PRIN, chaypi kachkan Walter Chirinos, piya chay kakunpas chayraqchiki riqsisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq Partido Sí Creo, chaypis kachkan Carlos Espa. Chaynataq Perú Moderno, Perú Moderno, chaypi kachkan José Luna, riki, no, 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 Carlos Jaico. Perú Moderno está Carlos Jaico y Partido Podemos kachkan José Luna, riki. Entonces, tenemos un Partido Avanza País, Integración Social, José Williams, kay partidopim rirqa riki chay Pilis Buter, riki. Payta manas Punomanta qariyaramurqaku, paypa reemplazon este el asesino de Ajomarca, José Williams riki richkan. Piensachkanrachu ganayta kay José William, no, Ayacucho no va a votar por este asesino, principalmente wawqillaykuna pallaykuna, ya. Partido Demócrata Verde, Partido Demócrata Verde, Alex González, pero naya kakunpas chayraqa riqsisunchik. Partido Demócrata Federal, Armando Maché, chaypas richkanraq. Chaymanta Partido Fe en el Perú, Álvaro de la Paz Barra. Partido Demócrata Somos Perú, George Forsyth, ex alcalde de Lima. Partido Primero la Gente, chaypi richkan Marisol Tello, de chay Derechos Humanos manta riqa o karqachusmi ministra Marisol Tello. Ya, chaymanta richkan riki, a ver, Partido Popular Agrícola FIA del Perú, más conocido como FREPAP o Pescadito. Manaraq presentachkankuraqchu planchata. Seguramente kay punchawkuna presentaykunqaku o icha congresollamanchu, a veces ninqa congresollamanñam presentanku, manañam presidenciapaqqa rikaw. Así que Pescadito está ahí en imaninchim kayta en blanco. Partido Frente Esperanza 2021, chaypi Fernando Popi Olivera, más conocido pues como Popi Olivera. Chaynallataq Partido Progresemos, Paul Jaimes, paykunan chay candidato. Hukpiqa fotontinkunatan churamusunchik kaypiqa leylla richkaskinchik, pero faltachkanraqmi huk iskay candidatokuna chayta chay completachaykus. Fuerza Popular, chaypi richkan riki Keiko Fujimori como candidata. Partido Morado, Morado hinalla existichkan Mesías Guevara, pero nay chay kakun chayqa riqsisunchik. Chayñataq riki Partido Renovación Popular, Rafael López Aliaga, chay llulla runa wawqillaykuna pallaykuna. Católico, religioso, cristiano, la cristianidad tanqasunchik catolicismota nichkantaq, pero vicepresidentanñataq chay LGTB, chay gay, chaykuna tanqa, chay vicepresidentan wawqillaykuna pallaykuna. O sea, está kay partido de López Aliaga, chaypi kachkan ángel, sapos, demonios, cucarachas, arañas, hay un poco de todo, porque pastorkunapas yanapachkantaq, ¿ya? Así que kayna partidokunapaqqa manam yanapanachu wawqillaykuna, así que amigos cristianos, católicos, evangélicos, mayqin kaspapas, yuyayllapas yuyaymanaychikyá. A ver, continuamos. Partido Libertad Popular, Rafael Belaunde, chay Fernando Belaundepa willkan riki wawqillaykuna pallaykuna, Rafael Belaunde, chay famoso Cóndor, pues, ¿no? Partido Patriótico del Perú, Heber Caller, es wawqillaykuna pallaykuna, este Partido Patriótico del Perú, chay militar. Yanqallam patriótico nin, kay patriótico utilizaqkunaqa es un engaño, es mentira wawqillaykuna. Igual chay popular utilizaqkunapas, chay palabra popular, igual son mentirosos wawqillaykuna pallaykuna. Yanqam popularta utilizanku, ¿no? Yanqalla. Ya, después tenemos a partido, a ver, maypiñam kachkanchik. País para Todos, Carlos Álvarez. Chay Carlos Álvarez, chay payaso, paymi richkan wawqillaykuna. Partido Juntos por el Perú, Roberto Sánchez, chay JP. Paymi chay candidato, Roberto Sánchez. Hukmi rirqaqa puneño, ñuqamantaqa allin karqa chay puneño, pero con Roberto Sánchez creo que no pasa nada. Chaynallataq Partido Salvemos al Perú, Mariano González, bueno, chaypi kachkanraq wawqillaykuna pallaykuna por definirse sorteo, chayraq kay punchawkunapi como nichkarqanchik, timpu kachkanraqmi kay diciembre killa hasta 22 o 24 punchawkama antes de Navidad, chaykamam kachkanraq riki tiempo kay allichanankupaq. Por ejemplo, kay Salvemos al Perú nisqanpi kachkan candidatokuna iskay, pero chayraq sorteanqaku, ¿ya? Entonces, ya ves, chay chaynakunan kachkanraq, kachkanraq. A ver, continuamos. Chaynata Partido Aprista Peruano, APRAPS kutiriykamun. Ya, kaqllam kay eleccionpi wañunqa wawqillaykuna pallaykuna kay APRA paqwaytaña desmayanqa. Partido Aprista Peruano, Enrique Valderrama. Partido de Política Cooperación Popular, Yoni Lescano. Pay, pay allinmi Yoni Lescano, allintam kay Perumanta riman, allintam Perumanta, allintam congresista kaspan Perú llaqtanchikta defendeq. Lo malo es que warmichanmiki chilena. Chayllam riku wawqillaykuna pallaykuna Chile y Perú no nos llevamos pues. Chayllam mana chayqa Yoni Lescano yo sé que gananmanmi, pero chay chayllam chay mana huchachu, mana, sino cosas del destino pues, warmichan riki chilena, huk law llaqtayuqta consigunman karqa, europeata, que sea estadounidense-tapas, bueno, no pasaba nada, pues, ¿no? Como Toledo, Toledo warmichan riki israelí. Entonces, ahí está, pues, ha ganado, pues, ¿no? Ya, Camino Diferente, chaypi Rosario Fernández, pi warmichayqa chayraq yachachkasunchik rikaw. Partido Ciudadanos por el Perú, kaypiña kachkanchik, ya, chaypi nichkan manaraq planchata presentachkanraqchu, posiblemente kay punchawpi akllaykunqaku y presentanqaku rikaw. Partido Político Integridad Democrática, Wolfgang Grosso, mamalla mama, piya runay chaykakum chayraq riqsisunchik rikaw. Partido Cívico Obras, Ricardo Belmont, ex alcalde de Lima, ex imaniswantaq kayta el super fujimorista, super contra fujimorista, niymancha manam payqa fujimoristachu, sino fujimoristapa contranpi. Riki maqtachata alcalde kasqanmanta lucharqa riki kunankamapas hina luchachkan riki. Partido o Cívico Obras, pay ninkun, paymanta ninkun, ganarunmanmi pay, pero machuñam, manañam llumpay machuchaqa atinmanñachu nispam despreciachkanku. Pero ñuqamantaqa chay machuchapas allintaraq pinsachkan, nikuqa gobiernopi kachkaptincha wañuy hayparamun hinaptin saqeruwasunchik chayllam llaki riki, pero allincharaqmi llaqtata defienden pay wawqillaykuna pallaykuna. A ver, Partido de los Trabajadores y Emprendedores del Perú. Napoleón Becerra, un becerro más. Bueno, chayraqchi riqsisunchik. Partido Político Perú Libre, Vladimir Cerrón, a pesar que wawqillaykuna. Claro, imaynanpim pay richkan como candidato, mana puntataqa atirqachu, porque paypam sentencian karqa, rikaw. Hinaptinmi kunan politikunkuna kay Fujimorismowan watanakurunku hinaspa chaypi riki chay punta sentencianta chinkarachinku, hinaptinmi manaña kunanqa prohibisqañachu participananpaq, manaña. Pero ichaqa chay musuq kachkan riki chay acusacionninkuna chaymanta qatikachasqachkan, kunankamapas kay Vladimir Cerrón pakarayachkan. Ñuqa nini kay partido Perú Libre chinkanqañam kunanqa, chinkanqañam, porque ayanqañam kay Perú Libre wawqillaykuna palaykuna. Imapaqma Fujimoriwan watanakurun. Continuamos, tukuchaykusqanchikñam, Partido Unidad Nacional, Roberto Chiabra. Unidad Nacional, chayqa riki ese son de los católicos, Unidad Nacional. Chayñataq Partido Político Perú Acción, Francisco Díez Canseco. Bueno, kay Francisco Díez Canseco, chay huknin Díez Cansecopa ayllunchusmi kay Díez Cansecoqa. Ay, bueno, qhawachkasunchik, qhawachkasunchik paytaqa. Partido Fuerza y Libertad, Fiorella Monelli, esos son del, creo, son de los caviares, me parece, ¿no? Chayñataq último, último partido Venceremos, Ronald Atencio. Entonces, kay lisqaykunam chay candidatos richkanku wawqillaykuna pallaykuna, uf, cantidad de candidatos kunan kay presidenciaman rikullachkanku. Y paykunamanta ari huk iskaymanta ña rimachkarqanchikña y lliwtam riqsinanchik wawqillaykuna, siempre timpuchakuykusunchik hinaspanchik riki presentasunchik. Anki ninkum chayraqmi haykallaraq ninmi, chunka yaqa iskay chunkallaraq chay 30 masninmanta yaqa 40manta chayraqsi 19llaraq partidukuna chay hoja de vidankuta churaykullanku, hinaptin chayraq riki kay plazonkuna kachkan chaypi tukupananku. Y chayman hina ñawinchachkasunchik primero hoja de vida, chaymanta siempre tapukuykachkanqataq riki punta vidanmanta. Kunanqa kay programapi vamos a hacer algo diferente, punta vidanmantam rimasunchik kaypi masta. Porque a veces kay kunan campañapi kaspan riki a veces chay suma sumaq chay especialistakunawan ruwarachikun riki kaytam waktam rurasaq nispa. O engaña muchachos, wawqillaykuna pallaykuna. Ese es un engaña muchachos. Entonces, hasta 23 de diciembre chaykamaraq riki suyana kanqa kay hoja de vida nisqanta kay candidatokunapata wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypiraq chay riqsisunchik. Chaynata riki caso de Duberly Rodríguez, payta mana sutinchanchikchu, wawqillaykuna pallaykuna, paypas riki, pay kasqa riki ex presidente de Poder Judicial. Entonces, como pay expresidente es como una especie de cuello blanco, abogadokuna kayna yachaysapachakuna kachkan riki runankuna tanto diferentes instancias, principalmente kay Poder Judicialpi paypa runankuna kachkanraq riki. Y chaynintakama riki aprovechaykuspan riki qillqakuyta munarqa riki fuerza, fuerza riki. Pero kunan riki huknin sala niykaramun improcedente. Porque kaypi obligayta munachkarqa kay Duberly riki, kay Jurado Nacional de Eleccionesta participanaypaq churaway, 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 pero paypa sutin lluqsimurqa mayo killapiña, mayo, junio killapiña lluqsimurqa. Y mana payllapachu, sino kimsa partidokunapa riki, chay partido chay nombramiento riki. Entonces, pay riki chay punta, chay ari nisqanman riki hapipakuspan chaywan riki fuerza, fuerza riyta munarqa. Pero kantaq riki kay Jurado Nacional de Eleccionespi chay ONPP riki chay procedimientoskuna chay listapi rikurinanpaq riki mana apurawtachu churanku qilla qillata riki churamunku y chaykama punchawnin pasarurqa riki achka partidokunapa riki caso de tayta Pedro Castillo paypa partidonpas ñam riki qispisqaña kachkan partido Pedro Castillo, pero mana rinchu riki chay partidon kay eleccionman porque qhipataña riki qhipataña killa pasasqakunapiña paypa partidon rikurirqami igual del Guido Bellido Puka, Puka el Cusqueño, paypapas igual qhipataña riki lluqsiramun y paypas manaña rinñachu. Y chayna achka kachkan paykunataqmiki watanakurunku kay riq partidokunawanña riki internamente, internamentellaña manaña riki kay libretañachu. Chay libre watanakuqkuna misusqa chay alianza electoral nisqanta ruraykunku, riki, como kimsa partido o más partidokuna ruraykunku alianza electoral nisqanta, entonces paykuna eso seqa riki richkanku como alianza registrado a través de un proceso chayta ruraykuspanku chayta riki alianzata ruraykunku. Entonces, incluso wakiqkunapas rirqaku alianza, iskaychusmi chayna alianzamantaña kaqlla pakikurun riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces, chaymi riki kay caso de Duberly wawqillay panchallay. Entonces, chaqay riki Poder Judicial huk salaña niykaramun improcedente. Duberly, aunque imataña haykataña ruray, manam rinkichu como candidato. Porque fecha pasasqapiñam chay partidoyki qillqasqa karqa nispam niykaramunku wawqillaykuna pallaykuna. Y kunan riki Duberly qhiparun paqwaytaña. Manaña rinqañachu. Kaypiñachusmi tukunan chay rimay riki, hinallam hikutachaku hikutachaku como pay karqa riki presidente de Poder Judicial, a juez, y runankuna kan chay runankunata riki amiguchankuna kan chaykunata aprovechaspan riki fuerza fuerza qillqakuyta munarqa rinanpaq riki como candidato. Y chay tukunña kunan riki. Ojalá kaymanta más adelantemanqa manaña riki wawqillaykuna pallaykuna hikutakunmanñachu dejachaykunmanña hinaspa riki kay proceso imam kaqña apakunan. Kaykamalla karqa rimariyninchik wawqillaykuna pallaykuna, ya son 9:14 de la noche. Ripukullani pasakullani. Tukuykunña rimariyninchik, rimariyninchik informativo regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.